горы. Посмотрите, наверху как будто чей-то домик, великана какого-то домик на самой макушке. Как интересно. Здесь вот внизу река Кубань течёт. Вот она, красавица. Посмотрите, какая наша Кубань красивая, стройная, лучезарная в осенний период. А там вдалеке видны дома города Карачаевска, а там ещё дальше Большой Кавказский хребет, снежный хребет. Чуть-чуть левее там Эльбрус находится, гора Эльбрус. Я прочитаю стихотворение «Ради счастья», на русском языке перевод, а так на карачаевском. «Насып ючюн». Суу, не джел къопса, не джер тебренсе, азап чекдире адамлагъа. Бирлени ёксюз, бирлени кюнсюз этип къоялла такъыйкъагъа. Аны ючюн мен налат береме ёлюмге къуллукъ этгенлеге, табигъат кючню джерге асына атом бла азап кергенлеге. Бир адамны да ачытмасын окъ, мамырлыкъ келсин джерибизге. Джыл сайын чагъып баппаханчыкъла къууанч берсинле сабийлеге. Эй, адам улу, рахат джашайыкъ, атом сауутну къурутуп биз, джетегейлини деу чолпусу бла тогъурча насып хар бирибиз. Джетегейлини деу чолпусу бла тогъуюкъ насып хар бирибиз. Сен, мен, биз, ала. Насыплы болугъуз, рахатлыкъда джашагъыз. Ёмюрюгюз узакъ болсун, багъалы шохайларым, джердешлерим, къонакъларым.